So, dat macht er. Die mol wegrümme. Do grabbelt schun se. Oh Gott, schun widder Hausaufgaben. Kummt do gar nimmi mehr noch. Sammeltagebuch. Palladium. Selten. Diamant is aa selten. Das hab ich schun gefunden. Gleich uff Anhieb. Ja, pass uff, Filomena, die kannt dann. Wobei, die is schun widder fix un fertig. Im Grunde kemmen se zu nix, gell? Do esse mer halt schnell Brot. Geht schun. Was hat die gekriegt? Schun widder e Diplom. Wer stört? Wer is des? Die Wainwright. Du, geh, schleich di bloß. Keiner daheim. Do schun, wie die ausschaut. Schaut aus wie e Zwangsimpferin. So, do kummt sie daher gereit. Endlich emol. So, die möcht einen Vampir treffe. Kenn grad keinen. Etwas im Wert von mindestens 100 Dollar kaufen. Nashimana, Hurak. Lorny Dorn. Was denn? Ich brauch mal was. Im Wert von 100 Dollar. Obligate. No blue. Banubi Zork. Wir könnten vielleicht, wart einmal. Bratzel. Mookie. Wir könnten vielleicht e bessere Lampe rein tun. Pass uff, das hauen mer weg. Und dann gönnen mer. Dann gönnen mer vernünftige Lampen. Pass uff, im Wert von 100. Violettas Trommel. Wie schauen die aus? Schaut aus wie e Trommel. Geht das? No blue. Ja, Ludwig, wie schaut denn aus? 65 %. Hüpfekästchen spielen, das kann ich. Wart einmal. Das hab ich schon gesehen. Ich glaub, geht da hinten. Schon, gell? Ja, was haben se denn do? Schun e Karussell. Geil. Ihre erste Begegnung mit einem Vampir. Wann hast denn die gehabt? Der Alvi. Wart mal, dein Date, Gott vergessen. Nash Nubla. So einen treffen mer nicht. Oh Gott, schon wieder. Computer is hie. Wobei, reparieren, das is e gute Idee. Ich glaab, der schluckt sich's. Nashi, Malat. Ruf en Handwerker an. Ich glaab, ohne Geschicklichkeit geht da nix. Ah, Turtleonk. Bravi Nuba. Kaluni. Eagle Rap. Kulaga Bathorkas. So, der pfeift dann noch gefrorenes Hirn rein und dann geh ich ins Bett. Auf Monster prüfen. Mach mal. Net, dass da Monster unter Bett sind. Man weiß ja nie. Ja, pass auf, die anderen zwei. Jetzt, wenn die zurück sind, dann machen wir eine Pause. Die erste gepflegte. Ja, Mann, da is er. Der Handwerker. Beziehungsweise die Handwerkerin. Fräulein Tuesday. Die kommt allerdings grad donnerstags. Ja, so, die hat Übung drin, schön. Eine professionelle Entstopferin. So, bei Tuesday, hä? Oh, Sikat. Wie schaut's denn aus, putzt ihr? Niki. Gehört nicht zum Service. Bizog. Woba Bixi! Was sagt denn die, hä? Hat die was gegen die Schüssel? Natürlich, oder? Schnäppchenschorsch. Was auch sonst? So, wer sucht die Monster unterm Bett, gell? Leider keine da. Und sie kennt dann hinterher. Einmal ins Bett schauen. Ja, Tuesday, wie schaut's denn aus? Bringst du den wieder hin? Geschenk machen. Nanga, Dushtidi? Ja, gute Frau. Net meckern, Becky. Un scheinbar kürzen die do alle ab, schee. Durch die Mauer durch. Makadink. Pass auf. Jetzt geht mir der dann aufs Klo, wobei. Er kann ja putzen, zur Abwechslung. Pass auf, Dosensuppen. Geht schon in der Früh. Do is alles dreckig. So, der Meister Ludwig. Der kannt mir noch. Also, der noch beschäftigt mit Kloputzen. Bei der Pfadfinden. Beenden mer. Skabu. Ich glaub, Pfadfinden is doch nix für ihn. So, sie tropft. Praktisch. Sauber is trotzdem net geworden. Ja, Wickerl, wie schaut's denn aus? Ja, das. Schluss mit der Pfadfinderei. Okay, Männer. Die sind auf dem Weg in die Schul, gell? Er dreht elegant um. Ja, besser, voll jetzt mal in die Schul. Gas geben. Wie schaut's denn aus, was steht noch? Ausflug, ach so. Die machen scheinbar jeden Tag einen Ausflug. Das Boilerproblem. Repariere den Boiler in der Schule. Ja, wo bin ich denn? Noten verbessern, wobei. Die beste is eh nix. Also wenn du in der Schul nicht so gut bist, dann richtst du einfach einen Boiler. Geht genauso. Meisterkoch. Der war wen. Den Boiler reparieren. Jetzt oder wie? So, der Lucky, der bastelt Pommes, natürlich. Da fliegt der Besen vorbei. Auch ganz normal. Wie schaut denn aus? Wollt ihr die Käfer fangen? Da warten welche. Eine Backware verkaufen. Wobei. Vielleicht war's gar nicht die dümmste Idee. Wie schaut denn aus? Die Fahrgemeinschaft. Oh. Trifft dich schlecht. Bin grad dabei, meine Noten aufzubessern.